Pancar. Iyâ, olè sè molja Haji Salman sè ghântheng tor sè parjhughâ. Iyâ. Iyâ, Haji Salman, Rukun Lawas. Iyâ, sè merupakan satu sumangsa oleh Bapak Sarip. Iyâ. Bagus. Parah sih. Op, op. Ayo, talangkong nyari gendhing tong-ontongan oleh sè molja Bapak Haji Salman, nyari gendhing sè ampon èrajhek oleh Putri Gendheges. Man. Kiman. Man. Stop, jhâ' la dâpa' ngèco. Hah? Jhâ' la dâpa' ngèco. Apa remma? Lamon pican. Oh, artèna mènta keju. Iyâ, napa? Bagus. Bagus. Ka salèrana sè molja Haji Salman.